Nyob zoo ib tsoom mloog sawv daws, ntawm no kuv yuav los piav txog ib zaj xwm txheej uas tshwm sim rau kuv tus txiv hlob na. Zaj no mas yeej tshwm sim muaj tseeb tiag, kuv tus txiv hlob yog tus raug kiag qhov teeb meem no yom. Ces twb tau ntau lub xyoo los no lawm ces kuv tus txiv hlob nws thiaj li tau luag muab tham qhia rau kuv, kom kuv pab muab tham tso rau hauv YouTube no rau peb ib tsoom mloog sawv daws tau mloog ua kev lom zem laug hnub laug hmo yom. Yog li ntawd, caw sawv daws los koom kuv tau na, los mloog seb zaj me dab neeg no yuav piav txaus ntshai thiab lom zem npaum li cas yom. Thiab ua ntej tshaj plaws thov sawv daws pab mus nias like nias share, kos tiv tam rau tij laug 75 thiab yom. Tij laug 75 tseem tshuav dab neeg ntau ntau saum ntej no uas yuav los piav rau peb ib tsoom mloog sawv daws mloog nawb. Zaj zoo li cas los muaj, es thov sawv daws pab pais kos tiv tam tij laug 75 thiab, tij laug 75 thiaj li yuav muaj lub dag lub zog los piav dab neeg rau peb ib tsoom mloog sawv daws mloog ua kev lom zem laug hnub laug hmo yom. Yog li ntawd cia kuv muab piv txwv li hais tias kuv yog kuv tus txiv hlob yom, muab piv txwv li ntawd tham yom, tij zoo tham na yom. Nyob rau lub niag caij nyoog ntawd ces peb tseem nyob to siab xwb. Peb tsuas yog ua teb mov noj thiab ua me ntsis pub pob kws pub qaib pub npua li ntawd xwb na, tsis tau muaj kev khwv nyiaj ne yom. Thiab tsuas yog ua me ntsis yeeb li ntawd yom, ua me ntsis yeeb rau cov niag Suav, cov laus pheej hais tias Suav qhua nees los yog Suav qhua nees na yom. Ces koj ua ib xyoos ib cim yeeb no tau ces cov Suav ntawd nqa nyiaj choj nyiaj dais tuaj pauv Hmoob tej yeeb, tuaj ncig pauv yeeb rau Hmoob tej zos na yom. Ces peb cov nyiaj choj ces qhov peb tau ces tau los ntawm cov Suav qhua nees no xwb os yom, Hmoob cov nyiaj choj nyiaj dais tej no yom. Ces peb los kuj muaj ob tug niag txiv theej nees uas peb coj thauj nra, thauj nplej thauj pob kws tej yom, kuj swm swm tag kev lawm thiab. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd los kuj tsis tau laus pes tsawg, yeej tseem peb plaub caug xyoo ntawd na, tseem hluas. Vim tias peb Hmoob yav thaud mas sib yuav ntxov ntxov, loj hlob tiav kiag hluas nkauj tiav kiag hluas nraug ces 14 15 xyoo ces sib yuav lawm na. Peb Hmoob yav thaud ces yug los yeej tsis muaj kev kawm ntaub kawm ntawv li, tsuas paub tias yug los ces sib yuav ua me nyuam kom muaj kwv muaj tij coob. Peb cov laus thaud lub hlwb ces xav no na, yug me nyuam los tsis hais tias yug tsawg, yug coob coob kom muaj kwv muaj tij no mas yug yug cum theem tus poj niam tsis muaj me nyuam lawm mas tej tsev neeg mas muaj xa maj muaj nto 20 tawm leej na, tej tsev ces 10 tawm leej, ho tej tsev ces xya yim leej tsib rau leej los yeej muaj thiab. Tiam sis peb tsev neeg ces peb muaj xya yim leej ntawd xwb yom. Kuv yog ib tug tub nrab, kuv muaj hnub nyoog 17 xyoo nyob rau xyoo ntawd. Kuv cov tij laug los kuj yuav poj niam tawm tsev tas, tsuas yog tshuav kuv tseem nrog kuv niam kuv txiv nyob thiab nrog rau kuv ob tug muam. Ces xyoo ntawd peb twb muab cim niag nplej los yog cim pob kws ntawd sau tag los rau hauv txhab los rau hauv vaj hauv tsev tag. Peb twb yuav npaj noj lub paj tsiab peb caug nyob rau xyoo ntawd. Tshuav li plaub tsib hnub tom ntej ces peb twb ua dab peb caug lawm. Ces lub sij hawm es mus ua nplej na yom, kuv niam lawv pheej coj ob peb tug niag poj qaib thiab ob niag npua coj mus tso tom teb nplej pais pw tod ces pub tod ces ua nplej tag sau qoob sau loo tag ces lawv mam los tsev na yom. Cov laus thaud lawv laj laj khiav kev mus los ua nplej los tsis yog ua ze zos thiab ne, mus kev li thaj tsam peb plaub caug nas this ham ib xuab moos thiab xwb ces cov laus laj laj khiav kev ces cov laus thiaj sau qaib sau npua pais pw tom liaj tom teb ua liaj ua teb tag. sau qoob sau loo tag ces mam li sau qaib sau npua rov qab los no na yom. Peb cov laus thaum mas zoo li no yom. Ces nyob rau ntawm peb daim teb nplej ntawd mas mus thaj tsam li 40 nas this na, yog cov hluas khov kho thiab cov txiv neej yawg. Ho yog poj niam thiab cov me nyuam yaus ces mus thaj tsam 1 xuab moos, tej zaum mas tseem yog 1 xuab moos tawm thiab. Ces kuv niam lawv coj peb cov qaib cov npua mus rau tom teb ces peb sau cov nplej ntawd los tag, kuv niam lawv yeej ev cov qaib tag los tiam sis tshuav ob niag npua nyob tom teb. Mas txoj kev mus ua liaj ua teb tag nrho ntawm peb lub zej zog ntawd mas yeej mus pha ntawm peb lub niag roob toj ntxas, muaj neeg xiam tej ces peb coj mus faus los yog coj mus zais rau ntawm lub roob toj ntxas ntawd. Peb txoj kev loj txhua txhua yim nyob rau peb zos ces yeej mus pha lub roob toj ntxas ntawd mam li mus nyias mam nyej nyias mus rau nyias liaj nyias teb na yom. Ces peb daim teb nplej los kuj mus pha lub roob toj ntxas ntawd. Ces hnub ntawd kuv niam thiaj kom kuv pais cab ob niag npua tom teb los, tsam tag kis ua dab lawm ces ua dab peb caug ces tsis khoom mus cab lawm thiab caiv lawm tsis pub mus lawm, yuav caiv li peb plaub hnub tsam tsis muaj neeg pub ces npua tuag tshaib no na yom. Ces hnub ntawd kuv tsis hais tias, kuv niam hais ntawd ces noj tshais tas cuab tib ntxo mus thiab ho. Noj tshais tas kuv tseem mus cuav zos, mus nrog phooj ywg tham pem hais txog hais tias noj peb caug peb yuav mus pov pob lub zos twg, yuav mus tham cov hluas nkauj zoo li cas. Tseem mus nrog cov niag hluas tso dag tso luag ib hnub, hnub twb qaij nroos thaj tsam li 3 moos tsaus ntuj ntawd na. Ces kuv mam los nrhiav mov noj tag ces kuv mam li mus. Kuv txib ib rab riam thiab tiam sis kuv tsis ev phom na. Kuv hais tias pais cab npua ces kuv tsis nqa dab tsi li, kuv txib tib rab riam ntawm duav xwb. Ces kuv tseem pais. Thaum kuv mus txog tom teb ces ntshe twb thaj tsam li yuav txog 4 moos los 4 moos hnyo ntawd na. Ces kuv pais txog ces kuv pais muab lub niag nkuaj npua ntawd rhuav qhov niag yuav cab ob tug npua los na yom, rhuav ua kom tau lub qhov rooj ob tug npua tawm los. Kuv rho riam pais txiav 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 ntawd tag thiab kuv pais tu tau hmab ua tau hlua los khi ob nyuag npua ntawd ces twb yog 6 moos lawm lauj, tsib rau moos ntawd lawm, uas twb yuav tsaus ntuj, hnub twb liab pliv tim npoo ntuj yuav poob qho ntag. Ces kuv cab ob niag npua ntawd los. Niag npua no mas tsis zoo ib yam tshis thiab nyuj nees dab tsi tej yam tsiaj ntawd. Koj cab yuav zoo cab ne, npua mas koj cab mas nyuaj nyuaj tag kev lauj. Koj cab nws ua ntej, koj rho pas nplawm nkag qab ke qaum kev, koj rub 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 kam kam pliag nws sab ces nws tseem pw tib pob thiab xwb. Ho koj ua ntej koj cab ces nws yeej tsis pais li na npua na. Koj tso nws ua ntej koj mam mam xuas pas tav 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 kom nws mus ncaj ke, yog nws nkag qab ke ces yuav tau rub, nkag qaum kev ces yuav tau rub los mas. Nws tus cab npua mas siab tsis ntev mas cab tsis tau na kwv tij na. Ces ob niag npua los cab nyuaj nyuaj, kuv cab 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 los txog nram kwj ha ces twb yuav luag tsaus ntuj txog tes lawm. Yog hauv tej hav zoov loj ces ntsia neeg pom yeej tsis tseeb li na, yeej zeem tsis tseeb li lawm. Ces kuv saib yuav tsaus ntuj tiag tiag lawm, qhov no rau pem zos los tshuav deb, tseem mus hla lub niag roob toj ntxas thiab. Kuv muab xav mus xav los kuv kuj tsis tshua tau luag thiab ces yus los nyuam qhuav me nyuam tub hluas 17 xyoo ces siab los kuj tsis tau tawv txaus thiab na yom. Ces kuv muab ob niag npua coj mus com tsuag tsuag rau pem lub niag hauv paus ntoo ces kuv tseem mus zuag khaub zuag tsuag ib nyuag pliag ces tau ib pob niag tsau. Ces thaum kuv tuaj ntawd ces kuv yeej nqa teeb ntais thiab na, kuv yeej nqa ib lub teeb ntais rau hnab tshos thiab. Ces kuv thau teeb ntais los rauv tau ib nyuag cub tawg muab pob niag tsau ntawd ntes tau ciaj ces tsaus ntuj ntais ntawm qhov muag lawm thiab lauj. Ces kuv cia li tsis cab niag npua ntawd los ces kuv cia li muab khi rau ntawm hauv paus ntoo ntawd. Ces kuv cia li taws tes niag tsau ntawd los. Mas ntawm lub roob toj ntxas ntawd mas txhua txhua yim neeg yeej tuaj phaj ntawd mas nyias mam nyiaj nyias yom, ntawd mas yeej yog txoj kev loj neeg tuaj mus ua liaj ua teb yom. Ces kuv rau siab ntso los, kuv los txog rau nram ib nta toj, ces saud ces yog toj ntxas ne, saum roob saum no. Peb Hmoob thaud ces peb faus neeg tuag ces peb faus saum roob ne yom. Kuv los txog nram ntav toj no ces saum roob saud yog toj ntxas. Ces sab tsawv ces kuv txawm nres zog, so kom los siav rau nres zog. Kuv mloog ua cas hnov zoo nkaus leej twg li es cab nees thauj nra, ob lub nra nees nyob rau ob phab es nrov qij qej qij qej thiab es mus kev pij pauj pij pauj thiab nplawm nplawm tus nees ua kuv ntej thaj tsam li plaub tsib lub quas tsev pem thiab na. Kuv mloog cas zoo li ntawd ntag lauj. Ces kuv tseem xav tias, ai, twb tsaus ntuj no tsis yog leej twg tuaj mus thauj nra tom liaj tom teb los maub thiab cas ne. Kuv tseem xav li no kuv kuj tsis tau xav dab tsi thiab. Ces kuv kuj xav tias, ab, niag tsis tau luag thiab ces cia kuv khiav ceev mus caum saib puas laib lawv nrog lawv ua ke thiaj li tau luag lauj. Ces thaum ntawd ces kuv khiav xwb, kuv rau siab ntso khiav tib sas mus thaj tsam li plaub tsib lub quas tsev ces koj khiav ib sas zog txiv neej yawg ces ceev na yom. Mus txog ntua rau qhov tiaj nres ces kuv nres zog saib puag tsis pom ib tug neeg li. Ntsiag to, hnov tej niag suab kab npis, kab zaug quaj zom zaws pem toj nram hav qab kev qaum kev xwb yom. Ces kuv txawm xav tias, pab, yog muaj neeg tiag no, tsaus ntuj npaum no lawv tsis lam maub dub thiab lawv tsis lam ceev npaum no pom, lawv yeej yuav tsum taws tsau lam lug pom, cas los txog no ntsiag to tsis pom ib teg tsau ntsa qhov twg li. Es yog ua cas tiag? Ces thaum no ces hais ncaj na, peb txiv neej yawg ces pob qa kaw ces sawv thoob ib ce ho plaub hau ces tsa nqug na, ib yam li hais npaum nkaus li diab kho lauj tus kub plaub hau. Koj mloog tau li ntawd yom, tej zaum nws tsis tsa li ntawd tiam sis thaum koj ntshai ntawd ces koj mloog tau zoo li ntawd no na yom. Koj hnov koj cov pob qa kaw mas rhia ib zaj ib zaj saum taub hau ti nkaus hauv ko taw na. Ces txij kiag qhov tiaj ntawd rau ib nyuag ncua kev thaj tsam li ib lav ntawd ces yog toj ntxas li toj ntxas na. Ces peb txoj kev ces yeej taug ib lub niag pov roob ntawd ib nyuag ncua dhau plaws lub niag toj ntxas ntawd ces mam li tav lias hla ib lub niag hav nce ib lub niag roob ntawd nqis lias rau sab nraud tav rau tim peb zos thiab yom. Ces kuv los txog ntua ntawd ces ntsiag to tsis pom ib tug neeg tsis pom ib teg tsau ntsa qhov twg li. Ces thaum no ces yus ntshai ntawd lauj, koj lub siab tsis xav los yeej los ntshai lawm. Nyob hauv roob toj ntxas xwb ces txias zias xwb ntag lauj. Ces kuv txawm los rau siab ntso los thaj tsam li plaub tsib lub quav tsev pem toj zog no, ces hnov zoo nkaus li ntsaj hu hwm pem qaum kev tuaj ntag lauj. Ntsaj hu hwm, ntsa peb suab no nrov nrov pem qaum kev tuaj ces kuv nres zog, kuv tsa hlo kuv tes tsau siab siab, ces zoo nkaus lub suab ntawd tseem ntsiag kiag lawm thiab. Ces thaum no ces haj yam ntshai, pob qav kaw ces tsis paub hais li tes pes tsawg txheej li. Ces kuv ntshai ces kuv cia li tso sab ntws khiav lub sij hawm ntawd. Koj khiav ceev npaum twg mas zoo nkaus muaj ib tug niag dab tsi mas yeej khiav pig pig pooj pooj lawm koj qab ceev npaum ntawd thiab ntag. Xyov yog yus ntshai dhau es yus lub siab hem yus es zoo li ntawd los yog yeej muaj tus caum yus tiag na. Tiam sis mas kuv mloog mas yeej zoo nkaus ib tug dab tsi mas khiav pig pig pooj pooj lawm kuv qab ntag li. ces rau sab ntws khiav lauj, khiav lub niag roob toj ntxas pem mas zoo nkaus tus khiav nram yus pob tw los muaj, ho cov khiav es raws yus ob phab ntug kev ua hav khaub tshib tshib tshuaj tshuaj raws yus ob phab los muaj mas ntuj, rhiab siab tiag tiag, rhiab pob tw tiag tiag li hauv roob toj ntxas thaum tsaus ntuj ntawd. Ces kuv rau siab ntso khiav los mas ntawm es lub roob toj ntxas ntawd qhov es los kawg nkaus roob toj ntxas tas lias rau tom no mas lawv luaj nyuag qhov teb pob kws pub qaib kuj tsis loj pes tsawg na tom no thiab. Ces kuv tso sab ntws khiav los mus yeej tsis nco sab, thaum ntawd ntshai dhau lawm. Txog siav qhi koj sab npaum cas los yeej khiav li, khiav tau cas los khiav li. Kuv khiav los txog ntua tawm plaws rau tom ntug teb no ces sab dhau, khiav tsis tau ces kuv cia li vau nrov poog rau pem qaum kev ces pw nrov poog, ces hua siav yuav. Ces thaum kuv los pw nrov poog ntawd kuv mloog tau hais tias kuj ntsiag to lawm, tsis hnov dab tsi li thiab. Tiam sis mas yus yeej tseem ntshai heev na lub sij hawm ntawd, vim tias koj sab heev koj khiav tsis tau, yog muaj dab tsi los ces koj ces kawg tuag xwb. Tuaj ib leeg thiab xwb ne yog, ntuj teb tag hmo tsaus ntuj nti thiab lauj. Kuv los pw pw ib pliag ntawd siav loj zog ces kuv mam li sawv los nthos kuv tes tsau ces o, twb kug yuav tas twb dhau nrab lawm thiab. Ces tsau ces thaum es dhau nrab ntawd ces twb tsis cig pom kev thiab ne puas yog? Tsuas yog tshuav cov niag ncaig, cov niag tw ncaig liab liab ntawd ces yog koj muaj yoj yoj ces cig ib nyuag ntshua nplaim rov qab tuag ncho ncho pas yom. Ces lub caij ntawd kuj yog ib lub niag caij qaim hli thiab, koj mam mam maub mus los yeej laib ces ntshai dhau, ces kuv cia li mam mam nkag tau li cas los nkag los. Thaum kuv nkag los yuav txog rau tom lawv plawv teb no, lawv lub tsev mas lawv ua rau pem qaum kev. Ntawm lawv ib tog tsev ntawd ces muaj ib lub niag pob ntoo ntawd. Kuv ntsia mus rau tom ib sab tog tsev lub pob ntoo ntawd ces cas zoo nkaus zaum tib thooj dub nciab. Thaum ntawd yus ntshai ces koj ntsia qhov twg tsaus ntuj zog ces zoo nkaus pom dab tag li, hais ncaj. Zaum tib thooj dub nciab ho zoo nkaus plim pliaj ntug ntsia luag nyav rau pem saum lub hli ntag. Ces kuv mam mam los los txog ze ze, kuv mam ua tib zoo ntsia cas, sim neej no hlob luaj no tsis tau pom dua. Tib tug me mas lwj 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 ho, kam mas dhia dawb vog ho kua lwj mas ntws si, nplaig mas ntev ob dos, hlab liab hlab ntsuab, sawv pheej ais pem lub niag pob ntoo, ntsia ntsoov pem saum lub hli. Lub niag caij ntawd yog lub niag caij qaim hli thiab zoo nkaus cas luag nyav rau puag saum lub hli ntawd lauj. Thaum ntawd ces kuv ib ce tuag tag nrho, zoo nkaus twb mus tsis tau kev li, thiab zoo nkaus niag dab tuag ntawd los nws tsis pom kuv thiab sub, los xyov yog nws ua txuj xwb na yom. Ces kuv mam mam ua tiag nkag nkag, kuv nkag thaum ntawd na kuv tsis mus, kuv tsis sawv mus kev, kuv nkag yuav xwb. Kuv mam mam nkag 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 los dhau plaws rau tom ntej no ces ob yauj, kuv sawv tsees ces tso sab ntws khiav los mus xwb lauj. Ces thaum ntawd ces zoo nkaus niag dab tuag ntawd caum kuv thiab lauj. Kuv khiav ceev npaum cas los niag dab tuag ntawd ceev npaum ntawd. Hnov lub suab mas yeej khiav pig pig poog poog npaum nkaus muaj ib tug neeg khiav raum yuav qab ntawd. Ces qhov ntawd ces yog kev tas thiab xwb ces kuv khiav ceev thiab lauj. Koj ceev npaum cas los zoo nkaus niag dab tuag ntawd yeej ceev npaum ntawd. Ces kuv khiav los tawm plaws rau tim ntug zos ces aub tom ntsuag qees ntag lauj. Kuv nkag plaws rau hauv zos ces aub ces tom tsaus tsi rau tim ntug zos tim qhov ncauj ke kuv khiav los ntawd lauj. Aub ces tom tsaus tsi rau tid mas zoo nkaus cas muaj neeg ntau, aub quaj tawv tawv, tej tug mas cas awb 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 no khiav pos tw thoob rov qab los rau tej tog vaj tog tsev mas tsaum, es zoo nkaus muaj dab tsi cuam qws rau aub na yom. ntshe niag dab tuag ntawd caum kuv los ntshe aub pais ces niag dab tuag ntawd cuam qws rau na, aub mas khiav pom tw nthoob los nkaum tej kaum vaj kaum tsev xwb. Ces kuv sab heev na, kuv khiav los txog ntawm peb qhov rooj ces kuv cia li vau ntawd sab thiab ntshai dhau. Peb qhov rooj ces kuv txiv lawv tab tom noj hmo lawv qos qhov rooj, lawv tsuas qos xwb yom. Ces kuv cia li vau hlo tsoo peb lub qhov rooj, qhib plho kuv vau nrov poog hauv peb tsev ces kuv niam thiab kuv txiv lawv thiab kuv ob tug muam tab tom noj hmo ces lawv ntsia cas ua cas yog kuv cas kuv cia li los vau ntawd. Ces kuv txiv thiab kuv niam nkawd sawv tsees los muab kuv tsa hlo ces kuv twb hais tsis tau ib lo lus li lawm. Yus dhia heev dhau sab dhau txog siav dhau, kuv ces ib yam muab hais lo lus ncaj twb tshuav tuag hab na. Ces kuv niam lawv mam li muab kuv nqa los pw rau tim txaj qhua no ces kuv pw pw so thaj tsam ntev li kaum tawm nas this ces kuv mam li los siav ces kuv mam li hais tau lus. Kuv los hais tau lus ces kuv ces quaj yuav ntshai dhau lawm. Kua muag ntwm si, kuv txiv thiaj nug kuv tias yog ua cas kom koj mus cab npua no es koj ho los qhuav, es koj ho los tib tug niag sab tag npaum ko, koj dhia heev luaj ko, yog muaj dab tsi hem koj los yog ua cas? Thaum no ces kuv mam ua tib zoo qhia kuv txiv lawv hais tias, txiv, tsaus ntuj lawm, cia tag kis muaj dab tsi los peb mam tham. Tsis tau luag, kuv tib zoo hais kuv txiv lawv li no ces ntshe cov laus los yeej paub thiab ne, xab maim thaud ces dab tsau hlob hlob na yom. Ces kuv txiv lawv yeej hiab tau tej niag ntxaij qhov muag rau qha saum qhov cub tsheej niag tsuav ntxaij yom. Ces kuv txiv thiaj mus thau hlo tau ob daim ntxaij qhov muag los phua kiag hmuv, txhom kiag rau ob lub qhov rooj thiab mus de nplooj los tshuam kiag qhov rooj rau. Ces ob hmo ntawd ces kuv yeej tsis noj hmo li, kuv los pw ces ib chim xwb ces kuv ces kub li kub, tug npaws tas tug npaws tuaj, ntshai dhau, ntshe poob plig loj heev lawm ces kuv ntshai dhau. Ces kuv mob heev lauj, ces kaj ntug tag kis ces kuv mam li qhia ib puas tsav yam rau kuv txiv lawv ces kuv txiv lawv thiaj li mam li mus hu ib tug txiv neeb tuaj ua ib thaj neeb loj loj pais yuav tau ob tug aub dub thiab ib tug os thiab ib tug tshis coj los thaiv kuv. Tus aub dub no mas coj los txis nrog kuv ua kuv luag kom kuv mus qhov twg ces coj nrog kuv mus, ho tus tshis thiab tus os ces coj los thaiv kuv no na. Ces twb nrhiav tus txiv neeb ntawd tuaj ua thaj neeb ntawd kho kuv tag, thiab mus hu plig tom qhov kuv ntsib niag dab tuag ntawd los ces kuv thiaj mam zoo thiab muab kuv da npe tshiab, kuv mam li zoo. Ces txij thaum ntawd los mus ces kuv yuav mus ib txog kev twg ces kuv yeej coj tus aub dub ntawd nrog nraim kuv na. Tus txiv neeb nws los nws yeej hais li ntawd. Ces twb ua los tom qab no lub teb chaws tsis zoo, ces tawg teb tawg chaw ces peb twb tawg ntawm lub zos khiav ntawm lub zos ntawd los mus ces kuv mam li los yuav poj niam, mam los muaj cuab muaj yig, ces peb mam khiav los mus nyob rau sab qaum teb xeev Ub Doom Xais ntawd yom. Peb mam khiav los mus nyob rau sab qaum teb ntawd ces mam los muaj me tub me nyuam ces mam li los ua vaj ua tsev ua liaj ua teb ces mam los muaj cuab muaj yig nyob rau sab xeev Ub Doom Xais ntawd yom. Ces niaj hnub nim no mas peb tseem nyob rau sab xeev Ub Doom Xais ntawd na. Yog tias leej twg xav paub qhov tseeb tshaj no los tuaj nrog kuv tus txiv hlob tham tau na. Qhov no mas yeej muaj tseeb tiag na. Thiab thov zam txim ntau ntau uas tej zaum kuv yuav piav tsis ntxaws npaum li kuv tus txiv hlob tus raug kiag qhov xwm txheej no yom. Thov sawv daws zam lub txim pub thiab, thiab tshwj xeeb tshaj plaws yog kuv tus txiv hlob yom. Tej zaum tej lo kuv twb piav tsis meej tsis ntxaws li koj piav rau kuv los thov zam lub txim pub na. Ces zaj dab neeg no los kuj los xaus li no lawm xwb. Es thaum sawv daws mloog tas los ho pab kos like, kos tiv tam, kos share rau tij laug 75 thiab yom. Es tij laug 75 thiaj li yuav muaj lub dag lub zog los piav dab neeg rau peb ib tsoom mloog sawv daws mloog ua kev lom zem laug hnub laug hmo yom. Ua tsaug ntau.